Ndikufuna ndikudziwiseni zomwe anachita Satana poyambisa mpungwepungwe malo ena ku Mafingo dziko la Zimbabwe. Kunali mulimi wina kumeneko dzina lake Dingani yemwe chuma chake chinali bulu wake yekhayo basi osati munda ayi. Bulu amene yuyu anali nzake weniweni pa iyeyo, ndipo tsiku lina anammanga bulu wakeyu pa chingwe cha mtengo wina wa nimu kwawoko. Pa nthawi iye anali atayitanidwa kuti apite ku trading ina yapatali mwachangu changu. Koma dzuwa linafika pokalowa, koma Dingani asanabwerereko. Kenako Satana anafika pomwe panali bulu paja yekha nati, Mulungu ine ndi anandilemekeza zedi. Sindifunikira mfuti kapena zikwanje pofuna kuyambisa mpungwepungwe. Ndimangodina kabatani kakang'ono kamodzi mpungwepungwe osaneneka pa anthu osawugwira mtimawa. Kenako anafika pa mtengo paja ndi kumasula chingwe cha bulu uja. Ndicho khacho anachita, palibe sochina, iye nkuchokapo basi. Bulu asunthe kutsogolo, akuona zikutheka wamasuka. Kenako bulu paka anakalowa mmunda mwa aneba ndi kuyamba kusakaza zomera kumenekoko. Anadya chimanga na ndolo ndi zonse za mmundamo. Anebawa anali akazi, ndipo ataona anali okupsa mtima kwambiri kamba koti zomera zinali mmundamo ndi chinthu chokhacho anali nacho anebawo. Poona kuti ana anga angavutike kutsogoloku ndi bulu yuyu, anayesa kumuopseza tiyako, koma zitavuta anatenga chimtengo chachikulu ndi kugogoda bulu mmutu mpaka bulu anafera pompo. Atafika Dingani tsiku lina lotsatira, adapeza bulu mtemboyu ali ndi matope okhaokha komanso magazi mmunda mwa aneba. Mtima unakolera moto Dingani, ndipo panalibe zofunsa naso, wandichotsera chinthu chomwe ndimadalira. Ndipo mophimbidwa ndi ululu anakatenga mfuti yake ya ulenje ndi kulozera nayo neba mmutu ndi kuombera pompo nayenso pamundapo. Neba nkuferanso pomwepo. Mamuna wa neba atamva za kuomberedwa kwa kachiphazuwa kakeko, moyo wake unadzola chitedze, ndipo nayenso anaganiza zopanga revenge. Anayitenganso nayo yake ya ulenje mfuti. Kupita kunali Dingani mosafunsa kufikiranso nayenso kumuombera. Mkazi wa Dingani atamva zimene zizi anauza ana ake kuti amene uja wakusiyani pa umasiye. Ine ndi mbeta ano pano, ndipo tisalole kuti izi zithe chonchi. Pakufunika kubweza usiku uno mupite mukaotche nyumba yake, ndipo mukapange sure kuti palibe chatsala ndi iye yemwe basi. Ana nawonso ndi mkwiyo anakaotchadi nyumba ija nkumaona ngati neba wafera pomwepo, koma neba anapulumuka zipyera ku nkhope. Ndipo chomwe ankaona nebayo ndi moto omwe wamutengera china chilichonse anali nacho. Pompo nebanso mfuti mmanja nkukaombera mkazi wa Dingani ndi ana ake onse awiri. Musandikwane inu kwathera pompa. Pomwe kumacha kummawa pakamudzi pamenepopo pali ngati pamanda pamaliro ochuluka zedi. Jabulosi atayima pakatikati pamalo a mpungwepungwewo akumwetulira kuti wakwaniritsa zolinga zake. The last man standing yemwe anali neba ataona Satana, zatheka bwanji? Tandiuza iwe Satana, uchimo onsewu waukwanisa bwanji iwe? Satana anayankha, palibe chomwe ine ndachita, ine ndinangomasula bulu basi. Kwinako ndikusawugwira mtima kwa mitima yanuyo ndiko kwabweresa zonsezi. Ine ndinamasula bulu, inu ndi omwe munamasula Satana pa chingwe m'mitima mwanumo. Phunziro langa munkhani, anthu mwagundika kuchimwa tsiku ndi tsiku nkumatchula Satana. Dziwani Satana amangokulozerani kuti achimwene kankazi tukali ndi boostako basi zake zatha. Inu ndikusawugwira mtima kwanuko ndi omwe mumamalizisa kwinako mpaka kukapemphana mbala. Satana akati asisi abro awo ali ndi soda ochuluka, inu nkuzipentapenta ati munyambite nawo sodayo. Zikavuta nkumati anatuma Satana. Kuyiwala Satana amangokutumani inu ndipo mumakhala ndi mpata opanga machoice powugwira moyo wanuwo nkukhala mwapambana mwa inu nokha. Ndinu Satana chifukwa kungoona kamwana olobere kalibe pa mtima apa, koma inu diso konko osaphetira. Satana atangokuonetsani chabe, limenelo ndiye vuto la inu bambo. Kuchokera lero dziwani kuti Satana ntchito yake ndiyongochiyambisa chinthucho ndikutilozera kwinako timamalizisa ndife ndi kusaopa Mulungu komwe tili nako. Palibe amachita
choyipa asakudziwa kuti ichi ndi choyipa. Kumangokhala kuzilekerera chabe ndi kusaopa Mulungu chabe. Ugwireni mtima sisi muliko. Kanani kugwirisidwa ntchito ndi Satana. Kumangolamulidwa kuchita zina zilizonse ngati mulibe mzimu. Kanani kubera anthu, kanani miseche, kanani ziwelewele, ndipo mukaona nzanu akukulozerani kuti kachikitwako ingoziwani ameneyoyo ndiye Satana omayenda ndi mapazi. Mukaona nzanu akukuuzani nkhani ya wina ya miseche, ingoziwani ndiye mweyo Satana akufuna kuzayambisa zitsokonezo. Muuzeni nono. Mukaona ali ndi akazi awo koma akukufunsirani beni, musakayike, ndiye mweyo Satana wavala trouser. Mukamva wina akunena kuti mafuna azinyada, ife tajaija zimenezozo ife. Ndithudi dziwani ndi shaitana ameneyo akulankhulayo ndipo mpeweni. Ndine Dini Studios, ndipo ngati nkhani mwatolapo kanthu musaduse osapanga like kapena comment. Timve zoti mwaphunziranji ndi kupanganso share. Kwinaku nkutheka aneba anapanga ubwezi ndi Satana nkupulumukako. Gawu wapangidwa sponsor ndi ya Makawe Recruitment and Traveling Agency. Madolo okhawo akuthandiza anthu mu nkhani ya mavisa aku South Africa mosavuta, kuyambira ma working visa, spousal visa, school visa ndi mavisa ochuluka omwe sindingakwanise kuwatchula. Koma dziwani, kujoni pano akugwira. Mukhaliranji mothawathawa dziko lapansi la Mulunguli. Ingopangani zoti mukhale ndi zoziyenereza polankhulana ndi ya Makawe Recruitment and Traveling Agency pa 0789286265 ndipo omwe muli ku Malawi imbani pa 092 464 6434 o 082 503 382.